Zak nop ei guai. A hun le a ni tawh kituaka la hong makaihsak, hong makaih, i pawlpi mimal khempeuh hong makaih, Pa Suan No tungah nakpi takin lungdam, lungdam ko hang ei. Inah, baih lo kei in um ing, la makaih cih khawng maw, ka theihpih khak khat, nung ci mawk nin, ko inn bangah hong kisin cianga, deihtaka makai, deihtaka aw neih zah tawh tua cih vo cia hilh ngiatngiat cih dan hinah, a haksat lamtak theihpih ka hih manin, thungetna tawh zong, ma panpinah tha pia den ni cih zong gen nuam ing ei, lungdam ei. In tunah, i vekpin ding phot dih ni guai. Hih vial ding e. Tha la ding. Na taw zong sapian tai ciangah maw. Tuni siamang a laisai pate itna tawh kisai Pasian hong piak thupha, eite nuntakpih theih ding hong pulak ding Kha Siangtho, a zang ding Kha Siangtho le siamang i muakna in i khutte sanglapin bet cihtaka beng ding amah hong kahto henla, aman khawl un a cih dong. Halleluiah! Halleluiah! Na khawl uh. Lungdam ei, lungdam ei, Topan thupha hong pia hen o. Na tukik vo le nakpi takin nuam ing ei. Hinah tuni inah Pasian thupha hong pia in, hih bang hun manpha sungah i biak Pasian hong tonpih inah tuni i pianna i pate, i pianna i pa, i lungdamna ahi zongin, i pahtawi nopna ahi zongin, a thupitna ahi zongin ah, la tawh ahi zongin, thu tawh ahi zongin, letsong tawh ahi zongin ah, tampi tak i nei a, zong lungdamhuai le angtanhuai ka sa a, zong thupi sa ing. Leitungah pa a kipahtawina sungah kei zong pa khatin ka kihelkhak manin zong nakpi takin ka lungdam. Bang hang hiam cihleh pa i cih pen uttawm mawkmawk tawh a kingah thei thu hi khol lo hi mah tawh. Pa i cih tak cianginah pasal hih kul a, pasal sung panin zong zi le ta guan kul a, tangval khat pen pa va ci mawkmawk leng hong lungdam het lo ding ahih maninah pa hih theih nadingin zong nu a om kul mah tawh. Tua ahih manin tuni inah pa cih i lawh theih ding le pa cih inah nakpi takinah pahtawina i piak theih ding i neih maninah a diakdiakinah angtanhuai le lungdamhuai ka sa hi. Hinah i hunte ka zop ma-inah ka gen masak nop bang om hiam cihleh, leitung thu tuamtuam, la tuamtuam tampi tak kiphuakin, a diakdiakin nu itna, nu ngaihna thu zong tampi tak la kiphuakin, thu zong tampi tak kigenin, lai zong tampi tak kigelhin, ahi zonginah tua kawmkalah nute a kipahtawina sangin pate a kipahtawina pen sawmah khat zong hi ngei khol lo ding hi. Pate la zong tawm cih tak tawmin, pate thu zong a kigen tak ciangin zong kitawm gen mahmah den a, ahi zonginah ngaihsun taktak ni ci hi leng, leitungah pa lo tawh bangmah a piang vet lo ahihna pen Piancil sungah kimu in, Pasian inah Adam na bawl inah, tua khit tak cianginah amah a lungdamsak ding le amah a lungkim nading ci-inah pa sung panin nu na suak a, nu sung panin eite a piang i hihna, pa pen i pianna, i nu nangawn a pianna hi cih a masa inah i tel ding thupi ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cihleh pa pen a hoih tampi tak om a, a sia tampi tak om a, a diakdiak America pen pate pahtawi nuam napi uh inah, pate gina sa lo lua inah, pate in tate don lo, pate in zite kin lo inah night club peuh tawh buai-in vakthap lua uh ahih maninah, pate pen pahtawi ding zan pahtawi loin, pate sangin nute pen thupi sa zaw ngeungau ahih maninah, ahi zonginah ei Zomite in bel pa lo tawh bangmah kikhuasuak thei lo hi. Pa thupha lo tawh bangmah hi thei lo hi. Na pa lo inah bangmah thei lo hi ci-inah Zomite in pate thupi sa ngaungau a, pa mah zong i pahtawi nop maninah tuni-in tuate lakah, pa thupi a sate lakah, Zomite lakah kei ka piankhak manin ah nakpi takin angtang ing, nakpi takin lungdam ing cih thu masa in ah hong gen nuam ing. Tuni in ah Lai Siangtho sung i lut ma in ah a diakdiak in ah tuni pen a Mangpau in ah Father's Day hi in ah, fathers pen apostrophe S tawh fathers hi in ah a tam genna hi lo hi cih a masa in gen nuam ing. Pate ni hi lo in ah pa ni hi tuni pen. Pate ni ka cih ciang na vekpi uh a cih hong tuan kei in ah pa ni a kicih nading in ah nang na pa thupi na sakna, ken ka ta pa thupi ka sakna, ken pa ka neihna, kei pa thupi ka sakna pen pa ni hi. Pa khempeuh cih tuan lo hi. Nang na pa thupi sa lua, ken ka pa thupi sa lua, pa ni hi. Mi khempeuhte pate pen thupi kisak khin lo hi. Ahi zongin ah ken ka pa thupi sa lua, nang na pa thupi sa lua na hih manin ah tuni pen pa ni bek hi, pate cih huam lo. Tua pen hong gen ding hi ing a hang. Hi in ah hih pa ni hong piankhiatna pen a diakdiak in ah 1909 kum in ah Spokane khua, Washington sunga om mah tawh, Spokane khua panin ah Mrs. Sarona Louise Smart Dodd in ah nute i kipahtawi ni Sunday ni in ah va kikhawm kha in ah, tua ni in nute kilim pahtawi mahmah in amau pen Methodist pawlpi hi in ah, a siapa in nute thupitna hong nak gen mahmah tak ciangin ah hih Sarona in ah bang hong phawk kha hiam cih leh, aw, tuni in hih zahtakin ah nute kithupi bawl a, hih zahtakin nute kipahtawi ahih leh ci-in ah amah in ah a pa a phawkna hong nak let mahmah hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a neu lai in ah kum 16 khawng a phak laitakin ah a nu in nausuahna hang tawh hong nusia vat in ah a pa in a tate guk hong pantah in ah, a tate i adingin nu tangin hong dingin, pa tangin hong dingin, an nek tui dawn silh le ten a kipat a kisap bang khempeuh ah a pa in nakpitak hong vanin hong khansuah a, tua hangin ama adingin ah nu aw ci-a a lawh ding a om loh hang, a nu tangin a ngak a pa, a pa tangin a ngak a pa mah hi. Tua hangin nakpitakin a pa hong phawk lua ahih manin, aw, kei zong nute hih zahtaka thupi kisa hi leh ken zong pianna pa nei ing a, ka pa in kei hong khansuah a, ka pa in kei hong kem a, ka pa in ah hih zahtaka kei le ka sanggamte nga hong pattahna hangin pa ni khat om le hoih ding hi ci-in ah hong hanciamin pa ni cih hun khat bawl dingin ama i ngaihsutna tawh a pa hi William Jackson Smart tua pahtawi theih nading tua hun khat om leh cih lunggulhna tawh aman hong hanciamin hong pankhia suak hi. Tua ahih manin ah aman pate ni ci lo-in ah pa ni hong ci ngeulian hi. Bang hang hiam cih leh a pa thupi sa lua ahih manin ah pa ni hong ci hi. Pate khempeuh a thupi zong om ding a, a thupi vet lo zong tampi tak om ding hi hang. Nu khempeuh zong thupi khin lo ding a, ahi zongin ah nute thupi hi. Tua ahih manin ah tuni-in pa i cih tak ciangin ah single father hi-in ah, pa khat a lawhna hi-in ah, nang pa kei pa cihna hi. I pate, na pa lian, na itna, na pahtawina gennopna in pa ni leitung a kibawl hi-in ah, hih pa ni pen tu laitakin ah gam 60 val, gam 70 kuamah pa ni nakpi takin kibawlin, leitungah hih pa ni hangin zong pate itna, pate thupitna a genkhia tampi tak om ahih manin ah lungdamhuai le lungkimhuai zong ka sa mahmah hi. Hi-in ahi zongin ah hih pa ni pen thakhat thu-in ah hong kip zo lo-in 1913 kum ciangin gambup in ah ni thupi ni khat, nipi thupi khat in ah ciapteh theih nadingin ah pa ni pen hong kip leh ci-in ah tangko khiatna kinei a, ahi zongin thakhat thu-in ah kip thei pah lo hi. 1916 kum tak ciangin ah President ahi Woodrow Wilson in ah Spokane khua mah ah pawlpi ah va pai-in ah, tua ni-in aman hun zangin ah pa ni-in thu nakpi takin ah a gen khit tak ciang, hih pen kumpi in ciamteh ngiatin kumpi zumkhak ahih kei leh nipi ni thupi khat in ah kizang leh ci-in ah hong hanciam a, ahi zongin ah tua pen Congress-te in ah kipsak zo lo in ah, kumpi ahi hangin ah kumpi zum khak dingin kikipsak zo lo hi. Ahi zong hun teng paito, paito, paito in ah, 1924 kum tak ciangin ah President mah hi Calvin Coolidge in ah tua mah bang linlian in ah, Pa Ni pen kiciamteh henla, America gambup ah ni thupi khatin om leh ci-in ah hanciam leuleu a, ahi zongin ah Congress hong tun tak ciangin ah Congress panin ah kisang zo lo leuleu hi. Bang hang hiam cih leh kong gensa mah bangin pate thupi mahmah ta leh America gam sungah pa a piatsi tam lua mahmah ahih man pawlkhat in ah hih pen kul kei a ci om ahih manin ah tua hang tawh kikipsak zo lo hi. Ahi zongin ah hun hong paito, hong paito, hong paito in ah 1957 kum tak ciangin ah Maine State panin, Maine panin ah, Maine te i senator pa hi Margaret Chase Smith in ah Congress te lai hong khak in ah bang ci hiam cih leh, kum 40 sung bang zat ding kihanciam in, kipsak ding kihanciam pen tu ciang dong a mit dikdek ahi hih Pa Ni pen bang hangin kizang lo mawk ding ahi hiam? Leitung ahi zongin America sungah Nu Ni kibawl khin in ah nu le pa pen khen theih ding hi lo in, amau pen parents, nu le pa hi in ah, amau gel pum khat ahih ciangin ah khat a thupi bawl in khat a pai cih pen hi thei lo ding hi. Bang hi mawk ahi hiam ci-in ah aman Congress ah lai hong khak hi. Ahi zongin ah tua pen thakhat thu in ah sang zo pah lo hi. Kum 40 sung kinial kei, sang zo mahmah lo. Ahi zongin ah a tawptawp ciangin ah 1966 kum tak ciangin ah President Lyndon B Johnson in ah hih pate peuhmah pen pahtawi loh phamawh ding hi, Pa Ni pen bawl loh phamawh ding hi ci-in ah amah kumpi hihna tawh hong hanciam kik leuleu in ah June kha nipi 3 ni sial in ah Pa Ni bawl ding ci-in ah ama i hanciamna tawh hong kitangko khia in ah hong hi thei a, 1972 kum tak ciangin ah President Richard Nixon in ah hih Pa Ni pen America gambup ah nipi thupi bekin kizang lo ding a, America upadi law sungah kikoih ngiat ding hi ci-in ah hong kipsak ta uh hi. Halleluiah. Pa Ni pen America te upadi sungah a kiguang ngiat hi. Pa Ni bawl ding ci-in ah hong kip taktak. 1972 in ah Pa Ni hong kip suaksuak hi. Bang hang hiam cih leh hih pen pa thupi mahmah a sa tampi tak om a, ahi zong thupi vet lo a sa om ahih manin hih bang ciang hong sawt to hi in ah, ahi zongin ah tua sung panin ah tuni-in zong ngaihsun lehang, i pate pen i piankhiat khit tak ciangin ah a thupi loh hangin ah pa dang khek in ah pa dang khat man cih pen leitungah om thei ngei lo hi. Tua manin ah a thupi lo penpen pa i neih hangin ah kikhek thei mawkmawk lo, puan man kilaih thei lo pen, i pa pen i pa ahih manin ah pahtawi tak hi. Halleluiah. I pa om kei leh kumpi ding om lo ding a, i pa om kei leh i sanggamnu i sanggampate om lo ding a, i pa om kei leh innkuan cih bang om thei lo ding ahih manin ah, ama ginat ginat lo hi kei, pa ahih manin ah tuni-in it ding le pahtawi ding hi cih a masa penpen in ka gen nuam hi. Tua manin sanggamte, tuni-in ah hih Pa Ni hong tun tak ciangin ah, ka tanu Kimboi in ah, pa, kei hong itna le thupi hong sakna lai hon khat hong gelh in ah, a unau in hong pia uh in ah, tua man bang hong gelh hiam cih leh, ka sim tak ciang zong ka lungsim hong khoih kha peuhmah khat ahi ve. Aw, naupang hi no khat hi tan khat in zong, aw, a pa hong itna le thupi a sak, hong sakna khat ciang om hi ve maw cih ciang khat ka lungsim hong sukkhak bang hiam cih leh, tua laigelh tampi sung panin bang gelh hiam cih leh, ngasa in ah, ngasate in tui sung nuam a sak mahmah bangin, Pa aw, nang tawh omkhop bel nuamsa ing. Na gei-ah ka om ciang ka lungdam hi, hong ci-in ka lungsim hong sukha peuhmah hi. Ngasa in tui sung nuamsa hi. Tua mah bangin ah, Pa aw, na gei-ah ka om ciang, nang tawh i omkhop tak ciang ka lungkim hi, ka lungnuam hi, hong cih tak ciang, aw, Ka cin loh hangin ka tate ni pa khat hi mawk veng e mataw. Cih nakpi takin hong phawksakin nakpi takin hong kilosak ahih manin ah, tuni in ah cing ta kei leng, gina ta kei leng, siam ta kei leng, pa i hih manin ah pa hi mawk hi hang. Pa i hih man pa hi lel hi hang. Tua teng pen ka thupatna hong hi ding hi. Tu-in ah Lai Siangtho sung lut nuam i hih manin ah, tuni-in hih pate ni, pa ni thupi takin i bawlna sungah bang kikum leng ut ka hiam cih leh, a diakdiakin ah pa i cih tak ciangin ah leitungah na khempeuh a kingak mahmahna hi-in ah, pa tawh zingvai kihawmin pa i hihna khempeuh ah thukimpihna le a thupitna tampi tak a om mah bangin, tua tawh kizui-in i gennop a tangpi in ah pate mawhpuak le nu le tate i sep ding ci-in ah huampi in kikum nuam i hih manin ah, pa in bang mawhpuak innkuan sungah nei-in, nu le tate in bang mawhpuak, bang sep ding, bang Kawlpau in bang tavuan nei hi hiam ci-in ah lungngai khawm leng ut ka hi. Tua ahih manin tua tawh kizui-in ah ka thulu dingin ah bang guang ka hiam cih leh, na pa tungah thuneihna Topa'n pia hi, cih i thulu dingin ka deih hi. Ka pa tungah, na pa tungah thuneihna, hih theihna, sep theihna Topa in, Pasian in pia hi cih tua i gen nuam hi. Hih Lai Siangtho mun dingin ah, Lai Siangtho mun thum khawng hong sim nuam pelpal ing in ah, a masa in ah Paikhiatna a lian 20, a neu 12na a masa in sim nuam hi hang. Paikhiatna a lian 20, a neu 12na, Topa na Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak un, ci. A zomah Paunak a lian 20, a neu 20 sim lai ni. Na nu le na pa na samsiat leh khuamial sungah a om meivak kisumit na bang ding hi. A tawpna huh dingin ah Mate a lian 15, a neu 4na ah, Pasian in na nu le na pa na zahtak in, ci-a, tua banah a nu ahi a, a pa ahi zongin a samsiate in thahna thuak ding hi, ci lai hi. A nu ahi a, a pa ahi khat peuhpeuh a samsia mi peuhmah in ah thahna thuak ding hi. Pasian in nu le pa pen nak zizu lua mahmah hi. Nu le pa pen thupi sak peuhmah hi. Tua ahih manin hih laitakah Pasian in ah i nu i pa, Pasian in na pa ka pa tungah thuneihna a piakte, bangteng thuneihna a piak a, bangteng Pasian i nu i pa tungah koih hiam cih tuni in ah, tusun in ah kikum nuam hi hang. A masa penpen in ah i pa tungah Pasian in bang thuneihna bang koih hiam cih leh, i pa kam sungah, na pa kam sungah vangliatna Topa'n koih hi. Ka pa kam sungah, na pa kam sungah vangliatna, hih theihna Pasian in koih hi. Tua pen Piancil a lian 9, a neu 22 le 27, 22 pan 27 ah bang hiam cih leh, Kanaan pa Ham in a pa guak tangin a omna mu a, a pualama a om a sanggam nihte kiangah a gen hi. Tua ciangin Sem le Jafet in puan khat la-in amaute gel a liangko tuakah baang uh a, a nung le lamun pai-in a pa uh guak tanga a om khuh hi. Amaute in maingat lo uh ahih manin a pa uh guak tangin a omna mu lo uh hi. Noah a zukhamna panin a pilvang ciangin ama tungah a tapa tum pen gamtatna a thei hi. Amah in, Kanaan in ciamsiatna ngah ta henla, a sanggamte sila hi ta hen. Topa ka Pasian in Shem thupha pia henla, Kanaan ama sila hisak hen. Pasian in Jafet pungsak henla, Shem puanbukte sungah amah tengsak hen. Kanaan ama sila hi hen, a ci hi. Pasian in i pa kam sungah vangliatna thuneihna koih mawk ahi ve. A taktakin ci ni ci leng, Hih laitakah Noah pen pa dinga khat veve tak ciang ngaihsut huai, zukham hi mawk ahi ve. Lenggah zukham ahi ve. Lenggah zukham in ah kham luai cianga a guaktanga a lup lam nangawn kithei lo liang ahi ve. Tua zah khopa a zumhuai ah a nungta hi. Ahi zongin ah hih laitakah a tapa pa in ah Ham in a muh tak cianga amah in ah a pa i zumhuaina pen va huaisak ning, va khuhsak ning, va dalsak ning ci loin a sanggamte kiang va gen se ahi ve. A gen tak ciangin ah a sanggamte in ah Shem le Jafet in ah puan khat la uh in ah nung le pai in ah a pa i guaktanga omna khuhsak. Tua sungah nak thupi lua mahmah bang hiam cih leh Noah hong khanlauh tak ciangin ah Ham pen samsia lo se ahi ve. Nak khauhsak nuam lua ahih manin Ham i a tapa Kanaan hong sam mikmek lai zang ahi ve. Tua ciang na khang un na ci mawk hi. Na khang un, sila suak taktak ding uh teh. Kei hong hu lo, kei hong panpih lo, kei hong dal zo lo, kei hong kem zo lo a ci mawk hi. Na khang un, thupha sang kei ni uh teh. I pa tungah Topa in ah khuanpi uh chiat na pia mawk hi. Ngaihsun leng ka la lel dih aw hi. Tuma zukham a ven tak ciangin tua zukham hi mawk veng e ci lel lei ve ci thei ahi ve. Ahi zongin ah amah in a kem ding ta nei-in, a kem ding, a don ding, a khual dingte in a khual loh tak ciang nak zakdah lua mahmah in ah tu hangin ah a tupa samsuk mawk ahi ve. A tupa sam ahih manin ah tuni ciang dong hih kangtangthu hong kikan tak ciangin ah sila namte, mivom namte pen Ham i suan hi a kicihna tua hang na hi. Tua ahih manin tuni-in sanggamte, i pa i tungah Pasian in hih theihna thuneihna pen a piak pen Pasian in khuanpi uh chiat tawh na pia khawm hi. I nuntakna sungah khat veivei ngaihsun lehang pate in mawhpuak lianpi nei mawk hi ve. I tate khawng pen thupha i piakpiak ding, i tate muhna etteh huai taka i om ding, i mawhpuak kim lai pen i mawhpuak zong zo zo lo in ah, ahi hang i mawhpuak i ginat lohna hong kiselsak loh tak ciang i hehna i gu pen khauh mahmah mawk hi. Tua ahih manin ah i tate adingin ah nu le pa zong tuni-in ah i kidop kul ding a, nu le pa in zong thu i khual kul ding hi cih pen nakpi takin ah tuni-in a gen nuam hi hang. I tate zong i deih bang lo thei mah ding hi. I tate zong i lungsim sungah i ngaihsut sangin zong gina lo zaw mah ding hi. Ahi zong pate in zong kei ka ta adingin ah ahi thei mah ding ka hi leh aw, ka ta adingin ah zong a pa taktak dingin hong sim leh ahi thei mah ta maw ci-in zong i mawhpuak, pa i mawhpuak i zo hiam cih zong tuni-in ah a langin gen nuam hi. Pa i hih manin vangliatna Topa'n hong pia hi. Thu nei hi hang. Na gen kammal i leitungah Topa'n vangliatna koih-in ah na lei pana a gingkhia kammal pen Topa'n zizu hi. Tua ahih manin ah tua ahihna tawh kizui-in ah na pa thupi a, ahi zong na pa pen nang adingin a thupit zong kul pah hi. Halleluiah. Halleluiah. Pa khempeuh thupi lo a, ahi zongin ah i pa in ah ei adingin a thupit ding kisam a, ta in zong pa adingin a thupit ding kisam mawk hi hang. Pawlkhat pate gina lo lua kisa in ah amau gina loh lam kitel lo in ah a tate mawhsakin a tate adingin pen kha mahmah thei hi. A tate adingin zong a thadah huai mahmah, a heh huai mahmah tampi tak om thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah pa le ta in tavuan i neih lam pen pa ni-in nakpi takin gen nuam hi hang. Kei zong ka tate adingin ka manphat kul a, ka tate zong kamkha ka paukhak loh nadingin ah kei ading a manphat kul mawk uh hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Noah gina lo zukham, ahi hang ama kamah Pasian vangliatna koih mawk ahih cianga paukhia kha mawk in ah a samsiat Kanaan in ah sila suak hiau mawk hi. Tuni in ah i kam sung panin ah kam ngaih a gin theih nading le i kam sung panin a manpha nuntakna a piang thei kammal a om theih nadingin ah pate zong kidawm ding hang a, tate in zong pate zahtakin it ding hi hang. Halleluiah. Tua dingin Topa in mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. A nihna ah, na pa tungah Topa in thupha koih hi. Ka pa tungah Topa in thupha koih hi. Tua thupha pen kei a ding hi-in ah nang a ding zong hi. I pate tungah Topa in ah thupha a koihna pen koi-ah kimu thei hiam cih leh, Piancil a lian 27 a neu 4-na le 28, 29 ahi zongin ah, Piancil 49:25 pan 26 sungah kimu thei. Tua pen Jacob i nuntakna sungah thupha a om lam hi. Hih tawh kizui-in ah pa ni ahi hangin ah nute zong themkhat ka khoih phei nuam hi. Pa ni hi-in ah nute zong khoih tak mahmah hi ve. Nute ni, nu ni cih tak ciang nute hoihna kigenin kipulakin kuamah in nute hoih kei bang hia kici ngam lo hi. Ahi zong pa ni-in nute zong khoih tak mahmah hi mawk hi ve. Bang hang hiam cih leh laitakah Jacob in ah a tate thupha a piak theih nadingin ah a ta kua le kua i pang e guai? Esau le Jacob. Thupha pia nuam hi mawk ahi ve. Amau a ding thupha om tuak lua hi ei. Ahi zongin ah a upa penpen Esau pia nuam, thupha pia nuam. Jacob in thupha pia nuam ahih ciangah bang ci? Ka ta aw, teekta ka hih manin, na pa in sawt hong dampih lo ding ka hih manin, bang le bang le mehlim khat hong bawlsak inla, tua hileh nang thupha kong pia ding hi. Gam sungah va pai inla ka duh penpen meh na bawl theih nadingin sa va beng in. A nu in tua thusim za khelkhel se. Za khelkhel se ahih manin ah a nu in ah hih laitakah sanggam hong deidan mawk in ah Esau ngai loin Jacob pakta ahih ciangah tua thupha pen Jacob tung heikhiat sawm mawk ahi ve. Hong heikhiat sawm tak ciangin ah bang ci? Esau i gamkuan kalin Jacob i thupha ngah dingin ah a thupha hei dingin a nu hong kithawi mawk ahi ve. Hong kithawi tak ciang bang ci hiam cih leh Jacob in, "Nu aw, hi lo hi, ka pa'n hong thei kha mawk leh hih gu khauh mahmah ding hi, ut lo hing," ci ahi ve. "Ngap keng," ci. Ahi hang a nu in bang ci? "Nang thuak ding samsiatna khempeuh ken ka thuak ding," ci lai sawnsawn. Nu i mawhpuak inn sungah lian mahmah hi. Nu tavuan lian mahmah hi. I tate khong khat paktan khat pakta lo in ah, ei, i pahtak penpen hih kei in. Tua tawh kibang lian in ah inn sungah a pa i thupha a kibel hei theihna pen a nu hang hi a. Ahi zong tua thupha in ah a nih un ah kilemsak lo in ah a nih un gal bang sa bangin lungsim sungah hehna kipua mawk uh hi. Ahi hangin ah a pa in ah thupha a piak pen Jacob tungah hau mahmah ding. Ahih kei leh bang, Esau in bangmah nei vet lo ding. Ahih phial zongin ah tua bang zong hi pah tuan sam kei in ah Esau zong na hau peuhmah mah tawh ahi na. Hauh cihtan mah na hau. Ahi zongin a pa i thupha pen a khanggui kizom a vangliatna tawh ukna aana mah tawh ahi na, milian, zalian min kikhek nading nangawn thupha pen a na om khinkhian hi mawk ahih ciangah tua thupha hong kibel hei tak ciangin ah hih laitakah nakpi takin ah amau unau kitelkhialhna hong piang mawk hi. Tuni in ah i nu i pa in ah thupha hong piak thei om a, hong piak ding thupha pen lian mahmah in ah khanggui kizom a thupha zong hi mawk hi. I ngah ding thupha lian mahmah in i pa pen nak thupi lua mahmah in Kawlten paunak mah in bang ci hiam cih leh, na pa i khitui mal khat pen tate adingin ah khang khat ci mawk hi. Pate in ah tate tungah na sa lua in ah khatvei a takkhiatsak khitui mal khat pen tate in khang khat khom ci mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nu i pa i thupha lian mahmah hi. Ahi zongin ah tua pen i nute in ah hong bel heisak khak ding pen hoih lo hi. Mah tawh, hoih lo hi. Nute in mawhpuak i nei hi. I sep ding bang hiam? Na tate pen amau khuaitan tek tawh a pa in thupha nei mawk ahi ve, amau a ding ciak. Thupha bantaka pia leh a ngah ding lel ahi ve. A bantakin thu ngetsak ding a piang ding Pasian kiang pan thuneihna Topan, tua hauhna thupha Topan a piak ahi ve. Halleluiah. Tua pen khat deihsak in ah amah ngah zaw leh, khat lai in ah aman ngah zaw leh, tua dan a i beel hei tak ciangin ah unaute sungah kimainop mawhna le kitelkhialhna piang zaw ahih manin, tua thupha pen a vekpi in ah a kibanga a ngah ding hi lel a, ahi zong tua sung pan a pa in a deihsak penpen thupha pen a aw le tam piak vencin, a aw le tawm piak vencin, ama hi in ah nute in tua sungah, Tedimte cih dan le saila dah leng, saila dah leng thupi hi. I pa i thupha pen tate a ding kicing lua hi, om lua hi, amau nei lua hi. Ahi zong nu in ah cia thu in kal het in ah a langah i hih mawkmawk leh tua hangin hong kitat ding a, tua hangin hong nawngkai mahmah ding hi. Hih laitakah Paikhiatna a lian 49 a neu 26na en lehang, ei Zolai a bel kitat bialbual hi ei, hi bel maw, kitat bialbual hi ei. Nang thupha pen ka pu ka pate ci-in ah ken Manglai pan ah themcik le khat ah na na zawi ka ing in ah, hih lai-ah Jacob in ah bang thupha na pia hiam cih leh, nang thupha pen ka pu ka pate khempeuh thupha sangin tamzaw a, tawntung mualte thupha sangin tamzaw hi. Tua thuphate Joseph tungah hong tung henla, a sanggamte kiang panin a kituam koih pa tungah hong tung ta hen. Jacob in ah hih Joseph tungah thupha a piak pen tawntung mualte, everlasting hills a cihcih pen bang a gen nuam hiam cih leh, Jesu tawh khang kiguizopna tua thupha nang Joseph tung pan piang hen a ci hi. Halleluiah. Hih laitakah Jacob in ah Joseph thupha a piak ah bang ci hiam cih leh, nang thupha ding pen ci mawk ahi ve. Kei hong kipia Abraham, Isaac te i thupha ciang hi kei a ci ahi ve. Na thupha lian lua mahmah in ah ka pu ka pate i a ngah loh thupha pen tu-in ah khang kizomin nang tungah hong tung ding a, tua thupha pen mual lian ahi, mual gol ahi, Jesu khanggui pana kizom suak lai ding thupha pen nang tua thupha in hong zui taktak ding hi ci. Halleluiah. Joseph thupha i cih pen tuni dong a kizom hi in ah, Jesu kiang pana i ngah thupha, tuni dong a kitat lo thupha pen Jacob in Joseph a na piak ngiat hi ei tua pen. Kuaman sut thei lo tua. Tuni in ah ka cihnop in ah i paten thupha nei mawk ahi ve. I paten thupha nei mawk hi. Tua thupha pen nang le kei adingin a kicing ahih manin ah ka gennop in ah, nute in zong pate thupha pen tate hawmsak ni. Nute in zong tate tungah a kipia ding thupha pen pate gei panin ah deih lakin deih kaihsak in ah, ei ut bangin ah hihsak lo ding hi hang. A pa i thupha pen lakhawmsak ding hi hang. A pa i thupha pen i tate ngahkimsak ding hi hang cih a nihna hong gen nuam ing. A thumna bang gen nuam ka hiam cih leh, na pa lamah Topa pang den hi. Na pa lamah Topa pang den hi. Ka pa lamah Topa pang hi. Ka pa lamah Topa om den hi. Tua pen kua kimu thei hiam cih leh, Absalom i nuntakna sungah kimu thei hi. Hih pen bang tawh enkak nuam hiam cih leh, tate i theih ding le tate i zuih ding thu hi tua pen. I pa khawng simmawh mawkmawk in, i pa khawng neu bawl in, pa bek khawng bang ci, note pawl thawng ku za lai vai. Hei na. Note khang lui dan. Note ba ai, sai khen nau cia lua. Note theih thute bel ka lai sai lai kizang thei nawn lo, ai pial zong mah tawh, hei na. Tua bangin pate khawng neu bawl a, pate khawng simmawh bawl a, pate khawng langpan bawl a, pate i theihna ka lai, ka lai, ka lai, note tawh kizing vaihawm thei nawn lo. No hih peuhmah bel piang thei lo e. Hihte in bel ka lai sai i masuan hong sotsak thei lo e, cih mawkmawk khawng pen a hoih loh lam mah tawh. Hih lai-ah pen Samuel nihna a lian 18, a neu 32 pan 33 ah, Absalom in ah a sanggamnu pen a sanggampa Amnon in ah a na buansak tak ciangin ah tua hehna bekbek tawh a tawpna ah a pa langpang hong suak mawk hi. Absalom in ah David kumpipa nak langpan lua mahmah in ah, a pa a langpan ciang bek hi lo in ah, a kumpi gam nangawn tungah hong langpan mawk hi. Kumpi za sut ding, kumpi gam teng ding, ahi na, a pa that mai ding, a pa bawlsia ding, a sanggam ama langa om khempeuh van maimang ding, cih pen Absalom i a ngaihsutna hi. A pa tawh hong kilangpan in ah, a pa galtaisak kawikawi in, a pa in ah delzel, aman a pa pen delzel, tua bangin ah a pa pen gal neipi khat hong suaksak mawk in ah, Absalom in a pa pen nakpi takin hong langpan hi. Ahi zongin ah Pasian in a pa lamah pang gige in, Pasian pen a pa lamah om gige ahih manin ah, a tawpna ah gal hong kisim, hong kisim in, hong kidelh, hong kidelh in a tawpna ah Absalom pen Israelte sungah a melhoih pen, a tha a cing, amah banga melhoih dang om nawn lo a kici liangpa hi in ah, a sam nak sau mahmah in, a sam hoih mahmah in ah, gal simin sakol tungtawn hong tai liauliau leh a sam hangin ah, a sam pen tawsaw kung khat ah hong kivial kha in ah, tua hangin ah a sam hangin ah tua hong gui awk in ah, tua pan ah a galte in ah a gawl bantan in ah amah hong si hi. David a dingin ah Absalom pen gal lian mahmah khat hi. A kumpi zahtan nading hi. Ama luang zong a tanlawh nading hi. Gal lian mahmah khat, innsung gal lian mahmah khat a sual hi. Ahi zong a tawpna tak ciangin ah David galtai kawikawi in ah genthei mah taleh Absalom hong sih tak ciangin ah, a neu 33, Samuel nihna lian 18:33 bang ci hiam cih leh, tua ciangin kumpipa lungsim nakpi takin sukha a, kulh kongpi tungah inndei sungah paito in a kap hi. A pai kawmin amah in, "Aw ka tapa Absalom, ka tapa, ka tapa Absalom, nangma sih ding tangin kei a si hi zaw leng, aw Absalom, ka tapa, ka tapa," a ci hi. A pa i langah galtaisakin a pa simmawh taleh, a pa Pasian panpih ahih manin, a pa itna kiam loin amah hong sih taktak ciang a pa in tam lo in ah, "Aw ka tapa, hong it mah sing mah tawh. Na pianna na pa nang tangin a si hi leng aw. Nang hi kumpi za bang sem mai lecin hoih dih ven mah tawh," cih phial khop in ah a tapa pen nakpi tak it veve hi. I pate in hong it hi. I pate in hong lainat hi. Unau sungah a dam lo penpente zong i pate in hong it in, i nute in hong it in, i sanggamte sangin zong hong ngekbawl zaw uh hi. Bang hang hiam cih leh i pa itna i cih pen bei thei ngiat lo hi. Den Nuam Bawi in ka gen ding tampi tak hong gen, ka lungdam hi. Nu le pa a om nawn lo, kei zong ka nu ka pa hong sihsan khin, om nawn lo. Ahi hang amau i thupha, amau i thukhualna pen tuni ciang dong Topan tua mah tawh hong makaih lai hi. I pate pen thupi mahmah hi. Hi in ah George Ford a kici pa in bang ci hiam cih leh, ka pa a sih zawh kum tampi pai khin in ah ci. Ahi zong ka pa sih khit zawh kum tampi a pai hangin ah thuhamsa khat peuhpeuh geel ding le vaihawm ding ka neih tak ciangin a sim thamin ka pa ka hopih a, ka pa in hong dawng maw hong dawng lo cih bel tel keng, ahi hang kei ka lungkim mahmah, ka lungdam mahmah hi ci. Ka pa sih zawh kum tampi hi khin, ahi hang thuhamsa khat peuhpeuh khentat ding le geel ding ka neih taktak ciang bel ka pa a sim thamin hopih ing. Aman hong zak hong zak loh bel kanda khat hi, ahi hang kei lungkim peuhmah ing. Pa vangliatna hi tua pen. I pa a om loh hang thuhamsa khat peuhpeuh ciang pa i cih khak bekbek zong nuamtuam ngeungau hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah pa pen nak thupi mahmah in ah, pa pen nak ithuai mahmah le nak zahtakhuai mahmah ahihna pen tuni in ah a thuthumna ah gen nuam hi hang. Tua bek tham lo in ah George Herbert in bang ci hiam cih leh, sangsia 100 sangin pa khat pen thupi zaw hi. Bang hang hiam cih leh sangsiate in ah sangnaupangte pantan mipil misiam suaksak zihziah thei a, ahi zongin a ni katin a en a, a kisapna bangbang a huh a, a ni katin ah a kithuahpih tawntung pen pa ahih manin sangsia 100 sangin pa khat thupi zaw hi ci. William Shakespeare in bang ci hiam cih leh, pate in tate tungah na khat peuhpeuh nek ding dawn ding, van khat peuhpeuh i piak tak ciangin ah a nih tuakin lungdamin kinui a ci. Ahi zongin ah tate in pa tungah nek ding dawn ding van khat peuhpeuh a piak tak ciangin a nih tuakun kap uh hi ci. I pate pen hong thupit a, i thupit bawl tak ciangin i inn sungah nuihna hong om ding a, i pate pen ei khut nuai hong om in ah ei thuzawhna tawh i hih tak ciangin ah khitui luanna hong om ding hi. I pate thupi hi. Na pa in nang hong makaih a, nang hong huh a, nang hong sai a, tua ci ni ei, tua ci ni ei hong cih tak ciangin na nih tuakun na nuai keuhkeuh ding uh a, ahi zong nang pa cin na sai kawikawi in na vak ding, na tah ding, na khoi ding phialin hong om khak leh na nih un na kap ding uh hi. I pate thupi peuhmah hi. Rita Ratner in bang ci hiam cih leh, ka pa tungah dollar 100 pia in, pa aw, tuni-in na deih peuhpeuh lei inla, na ut peuhpeuh in zang inla, hih sum 100 pen nang i deih bangbang, nang i kisapna bangbang, na ut bangbangin zang in, ci-in ka piak tak ciangin ka pa inn sung pan pusuak vingveng in ah sai-ah va pai-in ka nu a ding letsong khat leisak hi. I pate in tate bek tham loin a zite nangawn a khual hi. Ama zat ding zite tungah zang hong it hi, hong khual hi. Denah hiah video clip sungah hong kilaih inah, ken zong ka tam phawk khol lo ahi. Ka tanun bang ci hiam cih leh, ka pa bel ka it mahmahna a cihna sungah, Tedim a om lai-in, Tedim ka om lai-un ama nek ding tang mohte aman ne lo inah hong ciahpih in ko hong pia hi. Aman tua na ciamteh ahih man thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh, Tedim ka om lai unah khasum tam lo ahih manah hamsa mahmah hi ung. Tate zong moh zong kileisak zo kei. Tate zong a lim kiguan zo kei. A hoih kiguan zo kei. Ahi zonginah sang panin sun siah kine inah niangtui le moh hong kipia in, tua pen i tate i phawk tak ciang, ei, i tate pia zo lopi hang ci-inah ken ne ngei lo inah plastic sung tun inah ka ip sung ka sabuai tung koih inah nitak ka ciah ciang ka tate puak inah ka tate hawmsak hi. Tua pen tuni ciang dong mangngilh lo ahih tak ciangin ka cihnopna, i tate i thupit bawl leh i tate nong mangngilh lo ding a, na tate na it leh na gawl a lut ding salkhia in pia ngam ding hi teh. Tua zah khopin pate in itna nei hi. I pate itna pen kisimmawh ngam lo hi. I pate thupitna pen kineu bawl ngam lo hi. A gina lo penpen in pa a piang zongin nang na pianna, kei ka pianna ahih manin thupi hi. Kumpipa sangin na pa lianzaw hi. Bang hang hiam cih leh nang misia khat suak lecin kumpi gam khat nang susia zo hi teh. Tua misia na suah loh nadingin na pa ka pa in kei hong pantah ahih manin i pa thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. I pa thupi hi. Ka pa thupi hi. Kei hih lai-ah tuni-in ah awng kaka-in Pasian thu genin hih lai-ah ka din theihna pen Pasian hang le ka pa hang hi mawk hi. Ka pa in kei ta hong nei kei mawk leh kei lai ding lo ding hing. Ka pa in ta, tapa khat hong nei in ah, ta hong neih manin kei a ding ka hi hi. Ka pa pen kei a ding khaici hi a, ka pa pen kei ka pian nadingin a hoih penpen khaici ahih manin ah ken zo ngei lo ding, simmawh thei lo ding hi. Tua ahih maninah i nu i pate pen thupi ahih manin tuni-in hih pate pa ni ci-inah pate pahtawi ni-inah hih banginah i pate i pahtawina pen a lim bekinah i zat ding i deih kei hi. A taktakin i zat ding ka ut hi. I genna teng khempeuh huampih in en lehang hih laitakah Piancil lian 9 neu 25 i et tak cianginah Ham a ginat loh maninah Kanaan in samsiatna ngah hi. Noah zukham hi, ahi zonginah Ham inah a pa i ginat lohna na sel lel leh aman thupha sang dinga, Ham, Noah tapa uh penpen Ham a ginat loh manin a tapa Kanaan samsiatna kipia mikmek mawk hi. I pate it ni, huaisiam ni. A nihna ah Piancil lian 3 a neu 17 pan 19 en lehang Adam lungkham kul lo a nuamtaka huan sungah a tawlnga hiuhiau dinga lungkhamna a nei lo ding kim lai a zi Eva hangin huan sung panin hawlkhiatna ngah hi. Tuni-inah na pa thupha, ka pa thupha, i pa i thupha ngah ding, i pa i nopsak dingte i nu inah hehkhiatsak lo ding hi hang. Nute in lakkhiatsak mawkmawk lo ding hi hang. Eva ginat loh maninah a pasal hawlkhiatna Topan pia mawk hi. Pa a hiang, a zi thu mang lua, it lua ci ni. Zi it lua ahih maninah a nupa unah amau gel gimpi tawlpi inah na sem ding, khol sisan luang phial inah gimpi tawlpi inah kivak ding cihna pen Eva thuman lohna ahih maninah tuni inah i pate a panpih ding a huh ding pen tate le zi hi hang cih nakpi takin gen nuam hi hang. Na pasal thupisak in, na pasal thusim in, na pasal thu dong in, na pasal zalian in koih in. Sarah in a pasal Abraham Topa a cih manin amah tonu ngah mawk hi. Tua maninah na pasal na thupisak leh nang thupisak ahih man hong thupi dinga, na simmawh leh mi simmawh kul loin amah simmawh suak ding hi. Tua ahih maninah i nuntakna sungah Eva ginat loh maninah Adam in thuak lo inah ama i nopsak ding tanlawh hi. Tua bek tham lo inah Samuel masa a lian 2 a neu 11 pan 36 ahi zonginah Samuel masa mah a lian 4 a neu 48 sungah Siampi Eli i a tate i ginat lohna hangin Siampi Eli nangawnin zong siampi za panin nolhna thuakin sihna nangawn thuak hi. Tate in i pate pahtawi ni. Tate in i pate thupisak ni. I pate en i dom kei leh kuaman dom lo ding hi. Mi in hong pai in hong domsak lo dinga, i pate ei hangin maizumsak kei ni. I pate ei hangin mite lakah maineusak kei ni. I nuntakna sungah tua ahih maninah i pate pahtawi lehang pate thupha en i ngah dinga, pate thupha, pate vangliatna, pate i hih theih thuphate khempeuh ei tungah hong tung ding ahih manin, denai Lai Siangtho simna hi. Paikhiatna lian 20 neu 12 sungah Topa na Pasian un hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa na zahtak un a cih mah bangin, hih pen i nuntakna adingin thupha ading thusim lianpi hi a, leitung a i muh theih i pate pen leitung Pasian no ahih maninah tua khansauna thupha pen i ngah theih dinginah nu le pa zahtak ding hi hang. Paunak lian 20 neu 20 sungah bang ci, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga a om meivak kisumitna bang lel ding hi. I daupai zo lo hi. I ma hong bing kha ding hi. I ma kikhak kha ding hi. I pate i thupha i lak theih dingin pate i tin zahtak ding hi hang. Matthai lian 15 a neu 4 sungah bang ci hiam cih leh, Pasian in na nu le na pa na zahtak in ci a, tua banah a nu hi a, a pa hi zongin a samsiate in thahna thuak ding hi na ci lai hi. I nu le pa tungah Topan vangliatna le thupha hih theihna thusim tampi tak koih ahih manin, tua thuphate ngahin khansau in leitung nuamsa in leitungah mite mai-ah madawkin hamphatna tampi tak i ngah theih nadingin tuni-in i gen ahi. Pasian kammal thukhatna, na pa kam sungah vangliatna om cih phawk ni. Na pa tungah Topa in thupha koih cih phawk ni. A thumna, na pa langah Topa dingden, na pa lamah Topa dingden ahih manin ah i pate langpan loin, i pate zahtakin, i pate thupit bawl ding hi hang cih hih teng tawh a kihanthawn hi ni. I genna uh sunsun Topa in thupha hong piaksak hen la, a za ngai mite in i zat pah theih ding Topa in mikim tungah hong lawng ta hen. Lungdam. Halleluiah. Tuni-in ah pate thupitna kiciantan za man nakpi takin lungdam hi hang. Khuai a sate pai kik vo guai. Pate pahtawina sa kik ni ei. I hun a manlam hi ta a, hong pai sung un ah tuni-in pate tungah thupha a omzia, a ciat nihna a gen nute thupitna zong, ahih kei leh nute thupit loh khakna zong a thupitna a bucing taka hong gen a man nakpi takin lungdam hi hang. Bang hang hiam cih leh tuni-in hihte in i thupha hong sut thei a, ahi zongin tuni a i zak, tuni a kipanin ah i kalsuanpih theih manin ah i nuntakna sungah i mang pai ding a, i pawlpi sungah hong nuam mahmah ding hi cih tuni-in ah Pasian kammal i zakte Topa in i tan cianin thupha hong piaksak ta hen. Nu le pate hong ding le uh cin, lasak sung mah in ah, tua khit ciangin ah, keimah in thungetna, tawpna thungetna nei ning in, i hun a mansak nuam hi hang. Nong khualna le nong deihsakna lianlua sang e. Sesum a lei theih hi lo, silhpuan bang khek theih hi lo. Pianna zuapa nong itna cikmah ciang ngilh ngei kei ning. Va bang pil gual tung tuang ding. Sianmang siang na thumnate na lungtup tui bang tung dingin sianin siam hen. Khan kum sawt gua bang hing ding. Tung sianmang in hong siam henla, von nih thum tawh sianmang lam bang pakkhawm ve ni. Na vuntawite adingin sianmang siang na thumnate li bang cing hen. Sian minlawi bang thatna hi hen. Simlei mi zatam lai-ah ka zua mel mah etlawm pen va bang pil zatam lai-ah ka zuapa mah pil pen sang, na tongdam mah khum pen sang, na anglim mah nuam pen sang. Ka minthanna, ka angtanna, ka zuapa aw, khan kum sawt gua bang hing ding. Tung sianmang in hong siam henla, von nih thum tawh sianmang lam bang pakkhawm ve ni. Na vuntawite adingin sianmang siang na thumnate li bang cing hen. Sian minlawi bang that Thanna hi hen. Simlei mi za tam lai-a, ka zuau mel mah etlawm pen, va bang pil za tam lai-a, ka zuaupa mah pil pen sang, na tungdam mah khum pen sang, na anglim mah nuam pen sang, ka minthanna, ka angtanna, ka zuaupa aw. Khan kum sawt gua bang hing ding, tungsian mang in hong siam henla, von nih thum tawh sianmang lam bang pakkhawm ve ni. Na vuntawite adingin sianmang siang na thumnate li bang cing hen, sianmin lawi bang thanna hi hen. Khan kum sawt gua bang hing ding, tungsian mang in hong siam henla, von nih thum tawh sianmang lam bang pakkhawm ve ni. Na vuntawite adingin sianmang siang na thumnate li bang cing hen, sianmin lawi bang thanna hi hen. Tuni-in ah pahtawina la hong sa khangnote Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Topa lungdam ung, tuni-in nangma hoihna tawh, nangma phatna tawh na tate kal khat hong zawhpih bek tham lo-in ah, pate ni nuamtak hong zangsak in, ka hihna, ka sepna, ka bawlna khempeuhte uh hong gualzawhpih Topa, na tungah lungdamna kong ko uh hi. A kipulakkhia na kammalte ka nuntakna uah leihoihna kia khaici bangin po-in palin gah hoih gah phate hong gah ta hen. Tuni-in ah nangma hoihna tawh, nangma phatna tawh hih bangin nangma biakpiakna pate pahtawina ka neih mah bangun, hong tung ding ni le khate ah nangman kithuahpih a, na hoihna, na phatna mah a pahtawi den ka nu ka pate uh a it thei, a it siam le a thupi pen vantung a om ka Pa uh Pasian, nang a dinga nungta mikim ka suah dungun thupha hong pia ta in. Topa lungdam ung, tuni-in hunte nong zawhpih khit ciang ka nek ding uh Topa, a kibawlsa an le tuite thupha hong piaksak inla, mo le niangthuite thupha hong piaksak inla, Pa Pasian, kote adingin cidamna ludamna bek tham loin pate tungah ka pahtawina uh a bucinna le kote khat le khat ka nekkhawmna hangun ki-itnate khangin nangma hoihna ka muhna uh an le tuite hong hisak ta in. Nek le dawnte hangin na tungah lungdam ko-in le hun nong zawhpihna tungah lungdam ko-in Jesu min tawh thungen kap ung Pa Pasian aw. Amen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Hello. Pawlpi makai teng man kizaih pak ding cih khat. Ya, hong zasak kik pak, hong pai kik pak vo. Upa teng. Sia teng tawh, sia teng tawh. Zuapa in nau bang hong ken. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding. Sia lunggel man sian sin thu laigil. Mission a panmun neite zong pai pak vo. Mission a panmun nei teng man kila pak ni ei. Hehpihna tawh no mun na khawl pak vo. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Jesu Haksatna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham sin gim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo.